Bienvenue dans un nouveau conte féerique sur Conte et Morale, l'endroit où la magie prend vie. Aujourd'hui, je t'invite à plonger avec moi dans les profondeurs mystérieuses de l'océan, là où vivent des créatures enchantées, bien cachées aux yeux des humains. Voici l'histoire bouleversante et magnifique de la petite sirène. Installe-toi confortablement et laisse-toi emporter par le courant de cette légende éternelle. La petite sirène, conte complet et immersif. Il était une fois, très loin sous la mer, un royaume caché aux yeux des hommes. Un royaume de lumière liquide, de jardins de corail et de perles suspendues aux algues. Ce royaume, c'était celui du roi de la mer, un souverain bon et majestueux, veillant avec amour sur ses 6 filles sirènes. La plus jeune des princesses était différente des autres. Elle était silencieuse, rêveuse, et son regard semblait toujours chercher au-delà de l'horizon marin. La sirène resplendissait sous les flots, avec sa longue chevelure émeraude qui ondulait comme des algues magiques, et sa magnifique queue rose scintillante qui brillait comme 1000 étoiles sous la mer. Mais plus que sa beauté, ce qui faisait d'elle un être à part, c'était sa voix, pure et cristalline, capable d'émouvoir même les vagues. Depuis toujours, elle rêvait du monde d'en haut. Elle collectionnait des objets venus de la surface, des fourchettes rouillées, des bouts de miroir, des coupes en métal qu'elle appelait trésors. Elle voulait connaître le ciel, les étoiles et surtout les humains. Elle posait 1000 questions à sa grand-mère, une vieille sirène sage qui lui racontait des histoires sur le monde terrestre. Elle lui expliquait que les humains avaient des jambes, des bateaux, des fêtes, des feux dans le ciel, et un cœur souvent plus complexe qu'on ne le croit. La petite sirène écoutait, le cœur palpitant. La première rencontre. Le jour de ses 15 ans, elle eut enfin le droit de monter à la surface. Elle nagea longtemps, lentement, jusqu'à ce que le monde change. L'eau devint plus claire, et tout à coup, elle vit le ciel. Et sur la mer flottait un grand navire. C'était un soir d'été. Des lanternes dansaient sur les cordes et de la musique montait jusqu'aux étoiles. Sur le pont, un jeune prince riait avec ses compagnons. Il avait les cheveux noirs, les yeux brillants et une joie simple qui toucha immédiatement la petite sirène. Elle resta cachée, fascinée, regardant ce garçon rire, danser, saluer les étoiles. Mais soudain, une tempête éclata. Le vent hurla, les vagues se soulevèrent, le bateau se brisa et le prince tomba à l'eau. Sans hésiter, la sirène plongea, fendit les vagues et le ramena au rivage. Elle posa sa tête sur le sable et chanta tout bas une mélodie douce pour qu'il se réveille. Mais dès que d'autres humains approchèrent, elle disparut dans la mer, le cœur battant, l'âme. Si ce conte t'emporte comme une vague douce, n'oublie pas de t'abonner à la chaîne pour ne rien rater des prochains contes enchantés. Et dis-moi en commentaire, si tu étais une créature magique, tu serais quoi? Une sirène? Un elfe? Un dragon ou une fée? J'ai hâte de lire vos réponses dans les commentaires, le vœu. Depuis ce jour, la petite sirène ne pensa plus qu'à lui. Elle voulait retrouver ce prince, le revoir, le rejoindre. Mais pour cela, il fallait des jambes. Elle se rendit donc chez la sorcière des abysses, une créature sombre, immense, aux tentacules noirs. La sorcière accepta de lui donner des jambes, mais à un prix cruel. « Tu perdras ta voix, cette voix que tout le monde aime, et si le prince ne t'aime pas et n'épouse pas ton cœur, tu deviendras écume de mer à jamais. » La sirène accepta, sans trembler. Sur terre, elle se réveilla sur le rivage, muette, mais belle comme un rêve. Le prince la trouva, émerveillé par cette jeune fille inconnue. Il lui sourit. Il la prit sous son aile, la mena dans son palais. Jour après jour, il lui parlait, riait avec elle, la faisait danser. Elle souriait, mais restait muette. Et lui pensait toujours à la voix mystérieuse qui l'avait sauvée lors du naufrage. Un jour, une princesse étrangère arriva. Elle avait une belle voix, et le prince crut que c'était elle qui l'avait sauvée. Il l'épousa. Le dernier matin, le cœur de la petite sirène se brisa. Elle savait que le matin venu, elle deviendrait écume, disparaîtrait.
Ses sœurs lui apportèrent un couteau magique. « Plonge-le dans le cœur du prince, et tu seras sauvé !» Mais elle regarda le prince dormir, heureux, et ne put. Elle jeta le couteau dans la mer et sauta dans les vagues, l'aube d'un autre destin. Mais au lieu de se dissoudre, elle se sentit légère comme portée par le vent. Elle entendit une voix douce. « Parce que tu as aimé sans rien attendre, tu mérites une autre vie. » Elle devint un esprit de l'air, une fille du vent, une gardienne invisible qui veille sur les humains. Et ainsi, la petite sirène trouva sa liberté, pas sur la terre ni sous la mer, mais dans l'amour vrai et le renoncement. Merci d'avoir écouté ce conte jusqu'à la fin. Si cette histoire t'a touché, n'oublie pas de liker la vidéo, de t'abonner à la chaîne Contes et Morale, et surtout de partager ce moment magique avec ceux que tu aimes. À très bientôt pour un nouveau conte enchanté. Et d'ici là, n'oublie jamais, parfois aimer, c'est aussi savoir laisser partir. Au revoir, petit cœur rêveur. À très vite.